di pihak Bako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batagak batu pulano jalan na urang ampe angke tagak basabab bakarano lah sapakai urang siale. Karih talata ateh banta basusun ampe sambiah tagak ambo menyembah lalu kanan rape. Sajorong menggali lambah babakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyembah sakali gawa baribu ampun Pada Allah. Manyong ke imam Manitah langku. di hari sehari kini di pagi sepagi cako hari bayak kutiko pun elo sadang wakatu bungo kambang laya tataga angin pun tibo ajuang malaya di musimnya. Kapan datang dari garu ikan tekilik jalo tibo musuh datang padang bacabi samo baniyai keduanya. Iyalah. Dan niyai ibu jo bapo de daga dagian ini nyambah kaduo siriah jo pinang katigo baso jo basi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui pemulik mani tapakai babaso bayak. Mulik mani pengarang baso budi bayak telipikatan pengubung sirat. Indak rancak lamo tagak di laman basuah kaki tingkek la janjang dua-dua ditampik nalak tersadio. Sakitu sambah bagianku. Angku Sultan Pamuncak Sampai kalangku. menurut buah bari bunguangku nan tasera katangah rape ta anta kabake hambo itulah kato sabananyo ko lama nyo lebiah nambah santan manih nyo lebiah batanguli taraca bana di dalam madat talingka dalam pusako. Apun kalaluan sambah dari ambo bukannya ambo raso maliah malinteh dari pihak kami nan datang sa rombongan nangko tapi dek lah boleh kato kamu bakat lah masa ayat pembuluh dek adai idui tolong batolong sarihai palu mamalu wajah nak sampai menyampaikan dari ambo yo terbing sambah Sampai kalangku. angku Sultan Pamuncak Sampai langku. sungguh pun ke angku surang tu sambah ambo antakan tapi diujui di batin nangko adalah kabake angku niniak mama kami pangulu nan gadang basa batuah di ambak mangkonyo gadang di anjuang mangkonyo tinggi tidak ulukan salangkah bisia-bisiaan ditinggikan sarantiang jangkauan payo kumbuah baladang kuni di bawah urang kakuantan indah namuh pun yang dekuni bapantang lama dek santan sataruhnya kepada angku imam khatib kami suluah bendang dalam negari pembimbing urang dinang kalam tarang nyobak matohari palito dan indak kunjung padang kapai tampe rang batanyo pulang ke tampe rang babarito ka unduang kasarugo kapayung panji ke Madinah. Selanjutnya kepada ibu bondo kandung kami limpape rumah nang gadang awi kabakai minta air alita kabakai minta makan di lingkung sambah kasadut. Sebenarnya ku. Angku Sultan Pamuncak Sampai langku. Sikilang pinang digatok jatuh ke tangan luko jari lah luko mako dimakan di bau narang kabataga kurang tabilang kata hatok sambah jasimpuh panjalani salam jodoa pamuliakan maaf dipinta banyak-banyak Sabong-sabong. naik ke gunung si kalebui singgah ke ulu rimbo jati kayu gadang banyak babuah campur kayu kamat rumi lah ambo membilang kamanya buik pangulu banyak nan sakti rang gadang banyak nan bakuah tuangku wadi lagi kiramat. Angku Sultan Pamuncak Sampai ku. di hari nan sehari kini hari elok petiko bayak pasuwo ba undang angku juo namparian kito dahulu elok lakini di papei pado tersanda-sanda juo nan janjian kito dahulu elok lakini di tapei tatape di hari ini nangko baapun kalaluan bana dari angku tu tadi itu diadai idui tolong batolong sari ai palu mamalu aja nak sampai menyampaikan kami lah turun di janjang nanya di tanggo rumah bako dari pengantin kami di Siko. Itu pun lah bailiakan lebuah panjang bakal lalayan lebuah pendek liku baliku pudiang ame babatang-batang jiluang jusugi-sugi jauh pasarang dake juo wampia katibo nyolai lah tibo di laman rumah kadang nangko. Sebenarnya ku. Baapun kabayakan orang di Siko mendengar siale nalatibo badasia bunyi bantang lapiaknya badantang bunyi caranonyo menunggu siale nalatibo. Baa pinta je pintu dari angku tadi itu usah lamo tegak di laman karena galanggang duo nangku kancang patamu galanggang kepanasan tumbuh serupoi kuki nang kedua galanggang kataduahan yo di dalam rumah gadang
Baan ang pinta jo pinto angku ko dape subada tengah ilaman di juluk jampu kaki usah lamo tagak di laman itu cibuk usul kaki. Nah iya kajanjang duduk jateh lepiak nan tabantang di sinan yang disampaikan tambah itu aku. Sebenarnya go. Ainda dole rasonyo angku rek kami duduk surang berdua juga tiga di siko tentu ambo nak melo kato jo mupakat. Dicari picak nan salayang bule nan sagolong di jalan salangkah nak bakawan kato sapatah nak baruniang kan yo bakato ang pujuo lama siria lega calano lama kato belega bunyi dak ambo tarik kato jo pakat mencari picak nan salayang bule nan sagolong menunggu angku sekitar koko Ambo tunggu go tapi jangan mau menanggu. pakarantian kita Sebenarnya. angku Sultan Pemuncak Sampai kalang. talambe talalayang bo menyambut gayung menjawab kato dari angku de talambe karena baa tinggi batang lamo kalare jauh berjalan lamo sampai kini ko barai mencari bule lah bisa digolongkan picak lah bisa dilayangkan dari yang buju terabinya sampah Sampaikan. baa pun kalaluan sampah dari angku tadi itu coba dak tengah hilaman di juluak jampu kaki salamu tagak di laman itu cibuk basuh ala kaki naik kajenjang nan takanak duduk di dalam rumah gadang tapi itu angku Sebenarnya go. tapi saketek sang kuik dari kami satantang jalan ke dalam rumahku. Angku ibarat mengapik pilurik buah senta dicaliak ujung Jepang ke atas paswo rumi lah kami akan membuka rasio buah di nampunyo pulang maklum pakai aku. Lah sampai dan go. Sakiro-kiro angku setampung minta. Alhamdulillah go. Allah mulia siraju pinang kami menanti alek jamu kami ko alek Allah saling puang kampung ko jamuan Allah sapanwa rumah. Iyalah. Lah sanang hati ni mama lapanwa runggo hati bundo badarai galak rang samando. Alhamdulillah. Banan kini go. Pintu terbuka pakai masuk, jalan tarantang pakai lalu. Langkahkan kaki dari sini kami menunggu di sikuangku. Allah kasanang hati angku. Angku Sultan Pamuncak Sampaikan go. itu antikan sambah menyambah diayunkan langkah kita sama naik ke dalam rumah di sini kita baselongku lah kesanang hati angku. Alhamdulillah angku. Sama-sama angku. Sama-sama angku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi telah dinyatakan secara sapa pejabat yang telah diberikan dari Sultan Pemuncak dari pihak Silang Supangka dan imam dari keluarga Bako. Kami bersilakan kepada keluarga Bako untuk memasuki rumah kadang ini dengan membawa adat pusako